maganda sa pinakakanto ng... Oo. Oo, yun na yan. Hunter? Sige, panoorin yung video. Para malaman nyo kagad. Tayo palang una. Oo, basayang. Kita naman eh, oh. Ay, nakuha na ba? Ito, bilis. Ito sticker, pre. Panginom na sana kami, oh. Sayang. Kita kasi yung Ito sticker. Utang sayang. Okay. Panginom na sana. Congrats. Taga saka. Sige, dyan lang yung sa namin. Ito, check po, no? Okay. Panginom na sana kami, oh.